Nyob zoo os, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no tsis muaj dab tsi thiab tab sis hnub no kuv yuav los qhia txog vib thi haus tus qhov los phiau no rau nej dua na. Tus qhov los phiau ntawm no hais tias nws haus li cas na yom. Rau qhov hais tias ua ntej ob peb hnub tas los ntawd muaj ib tug phooj ywg nws haus tsis paub tias nws haus li cas tab sis mas nws haus ua rau nws laib mus nyob tsis kho mob no na yom. Kuv kuj tsis paub tias lawv puas qhia vib thi haus rau nws es nws haus li cas tsis paub, tab sis lawv hais li ntawd rau peb tus has xeem no tab sis tsis ua li cas yom. Hnub no kuv yuav los qhia rau kuv ib tsoom phooj ywg thiab los qhia rau cov tuas then na yom, kuv cov tuas then thiab kuv cov lub qhab uas lawv tau haus na. Qhia rau nej, nej ho coj mus qhia rau nej cov lub qhab toj na, hais rau kuv cov tuas then na yom. Vim hais tias tus neeg uas nws tsis paub hais tias nws haus es nws tsis haus li lawv neb nam rau nws los yog nws haus li cas qhov ntawd kuv tsis paub tab sis mas lawv kuj hais tias peb tus has xeem no yog ib tug has xeem tsis zoo tab sis qhia rau nej hais tias tus has xeem no yog ib tug zoo tshaj plaws xws li cov has xeem kuv kheev siv los na yom. Cov tshuaj kuv kheev siv los ces kuv nyiam tus no tshaj plaws na. Thiab tsis tas li ntawd xwb, ua ntej kuv yuav los haus los tsis yog hais tias kuv lam tau lam haus xum xim xum haj, tsis yog li no. Tus tshuaj no ua ntej kuv yuav los haus kuv yeej mus saib lawm yom, hais tias nws muaj os nyos puas yog li cas li ntawd na. Tus tshuaj no nws muaj os nyos phaj ISO thiab GMP yom. Nws yeej phaj tej os nyos no tib si thiab tsis tas li ntawd xwb nws yeej phaj os nyos Kaus Lim tas zoo zoo, os nyos Thaib los yeej phaj lawm lawv thiaj coj los muag tau thiab tsis tas li ntawd xwb. Tus tshuaj ntawm no yog ib tug tshuaj zoo tshaj plaws pab rhaub yus tej roj tej ntshav, pab tau zoo tshaj plaws cov neeg mob laug mob duav yom. Li kuv hais los tas li yog leej twg yog kuv cov friends los yog leej twg yog kuv cov tuas then na, lawv yeej pom kuv los qhia hais tias tus mob li cas los siv tau na yom. Yog li ntawd ces hnub no kuv yuav los qhia txog vib thi haus rau nej kom phwj rau tus neeg uas nws tsis paub los nws thiaj li coj mus haus tsis phiv vib thi na yom. Tus tshuaj ntawm no yog thaum koj nyuam qhuav pib haus na, nws ib raj no nws muaj 10 ntsiav nyob rau hauv ces ib ntsia koj yuav tsum muab ntais ua plaub txaug na, neej xuaj xij yom. Neej xuaj xij, koj yuav tsum muab ntais ua plaub txaug ces ib txaug sawv ntxov ua ntej tsis tau noj tshais li 30 nas this, haus ua ntej tsis tau noj tshais 30 nas this na. Ces dhau ntawd thaum koj yuav pw ces koj yuav tsum haus ib txaug, koj yuav tsum muab nws ntais li ntawd es koj haus li ntawd li plaub hnub ces koj mam li muab ib ntsia no coj los ntais ua ob txaug na, dhau plaub txaug los ua neej xuaj xoom yom. Ces mam li muab ib ntsia no coj los ntais ua ob txaug, ib txauj tsaus ntuj ib txauj sawv ntxov. Koj yuav tsum haus kom tag li kooj no kiag los yog, ces kooj thib ob mus koj mam haus ib ntsia sawv ntxov ib ntsia tsaus ntuj yom. Li no thiaj li pab tau rau koj thiab thiaj thwj vib thi haus na. Txwv tsis paub, txwv tsis pub coj lub tshuaj ntawm no mus noj kheej es haus dej rau tsis pub na. Thiab tsis tas li ntawd xwb, txwv tsis pub tsau dej haus los tsis pub kom nws tsau kiag ib lub na. Tsis pub tsau kiag ib lub li ntawd txwv thiab tsis pub haus li ntawd na. Haus li no yog nws phiv vib thi lawm yom. Haus li no nws phiv vib thi ces thaum nej haus muaj teeb meem rau nej tus kheej qhov ntawd ces peb tsis paub yuav hais li cas rau qhov tias peb tus tshuaj yeej zoo lawm tab sis nej coj mus haus tsis thwj rau nej ces thiaj ua rau nej tau muaj teeb meem rau nej tus kheej na yom. Yog li ntawd vib thi haus ces yuav tsum haus li kuv hais no na. Yuav tsum haus raws li no xwb. Thaum nyuam qhuav pib haus neej xuaj xij na, yog ib ntsia ua plaub txaug, haus li ntawd li plaub hnub tso ces toj los koj yuav tsum muab ua neej xuaj xoom ib ntsia, muab ua ob txaug na. Muab rau dej os, rau dej li no haus na, rau dej haus tsis yog hais tias haus kheej, tsis pub noj kheej na, tsis yog noj kheej yuav tsum muab rau dej mas noj na, mas haus na. Ces tsis tas li ntawd xwb na, peb tseem txwv tus neeg muaj me nyuam nyob hauv plab tsis pub haus vim tias nws yog ib tug tshuaj rhaub ntshav na yom. Muaj tus neeg muaj me nyuam nyob hauv plab peb txwv tsis pub haus. Tus neeg uas nws hnub nyoog tsis tau nto 15 xyoos nce mus peb tsis pub haus na, 15 xyoos nqis los peb yeej tsis pub haus li os. Thiab tsis tas li ntawd xwb, tus neeg uas me nyuam tseem noj mis peb tsis pub haus. Tus neeg twg nws muaj mob hnyav nyob nais mws mom na yom, ib yam tias nws pw rau nais mom lawv saib lawm xwb, nyob rau ICU tej ntawd, los yog hais tias nws muaj ib tug mob loj loj es nais mom lawv yeej tseem saib xyuas mus ntsuam xyuas ib thim ib zaug li ntawd peb tsis tau pub haus thiab os, rau qhov hais tias tsam nws muaj phom kab thov na yom. Thiab yog hais tias nyob rau peb sab teb chaws Nplog no tsis muaj tab sis yog tias kwv tij neej tsa nyob rau sab teb chaws Amelikas yom, yog leej twg lub plawv rau npes tas li na yom, leej twg lub plawv tsis muaj zog es rau npes tas li peb tsis pub haus na. Yog li ntawd peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog nej yuav siv tus tshuaj ntawm no, nej yuav coj tus tshuaj ntawm no mus siv, thov nej coj mus siv los siv kom raws li lawv qhia rau nej, siv kom thwj vib thi na es thiaj li pab thiab muaj txiaj ntsig tau rau nej yom. Nco ntsoov hais tias muab rau dej haus txwv tsis pub noj kheej na. Yog li ntawd peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yog hais tias leej twg pom qhov clip ntawm no lawm yuav tau coj mus kawm, yuav tau coj mus saib tso mam haus na, peb txwv tsis pub haus ua lwj ua liam. Xav zoo ces cia li noj kom ntau ntau li ntawd, peb tsis pub ua li ntawd rau qhov tus tshuaj ntawm no nws yog ib tug tshuaj hees, lawv yeej ua hees na yom, ces yuav tsum haus kom thwj vib thi, kom nws mus ntxuav, maj mam ntxuav koj tej roj tej ntshav, tsis yog tias yuav haus mus ib teg na yom. Zoo ib yam ib lub pob zeb koj yuav pov kiag nrov poog rau nws yeej, ces yeej raug ces yeej mob xwb li ntawd na. Yog li ntawd, tus tshuaj ntawm no ua ntej kuv yuav los siv, kuv yuav los haus los kuv yeej phaj, kuv yeej saib nws yeej phaj os nyo yom, thiab nws yeej pab tau rau ntau ntau tus neeg zoo li yam kuv cov lub qhab na, zoo li yam kuv cov lub qhab uas kuv siv thiab kuv muag rau lawv feem ntau kiag os, feem ntau 99%, lawv siv lawm lawv yeej zoo rau lawv, thaum kawg lawv yeej rov tuaj yuav dua na. Tsuas yog hais tias muaj qee leej tej zaum lawv muab haus phiv vib thi yom, es thiaj ua rau lawv muaj teeb meem xwb, ces qhia li no rau ib tsoom phooj ywg yom. Yog li ntawd, yog leej twg tau siv tus tshuaj no yuav tsum haus kom raug vib thi ib yam peb qhia na. Ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm thiab ua tsaug rau txhua leej txhua tus uas los saib qhov clip ntawm no. Kuv vam thiab cia siab hais tias yuav mus pab tau rau nej yog leej twg siv tus qhov los phiau ntawm no na yom. Yog li ntawd ua tsaug ntau ntau na, sib ntsib dua.